Em vegeriyane ser axa xwe. Em vegeriyane ser axa xwe. Awa her roj êrişî me kir. Em derba heqê xwe dikin, em derba mafê xwe dikin, em derba zarokên xwe dikin, em derba girtî û kuştiyên xwe di bi hezaran dikin. Me kam çûne deriyê kê hawara, hawara, hawara. Em çûne deriyê kê dewletê, em çûne deriyê kê me kî zarokê kê kuştîne. Daeş pîstira. Daeşê didwêl me rabû Erdogan. Saleke Daeş, du sale Daeş, em heşt salin e Daeşin me ratin, heşt salin Daeşin me ratin. Em heşt salin Daeşin me ratin. Carê dinyayê de dengê xwe bikin, çavê xwe vekin. Ber bes kafiristanî dilê we de çê bibe, ber rehm bikeve dilê we. Em jî însan in. Xwînî herike, xwînî herike, vaqara xwînî herike, wara Xwedê. Dake kezab, hawara ser van xorta, hawara, hawara. Hawara ser van xorta dake. Millet çê xwe tê êlecîne beregaz tune çin çin îşa û pesê xwe bê misteşfê kirin misteşfa sikêniyê. Ev daha xortên êzidiya tê de bûn. El bin vehêlan û ev kî wiha me dike û ev dîn qinatê dinyayê we dîn ele ne êzidîne. Bav kî ne? Min em birine tibil edlî. Çawa ne êzidîne?